Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang, alas 12:12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na do mga tugang. Webes po kanyan, petsa 12 sa bulan kan Disyembre 2024. Ini po ang Bareta alas 12 sin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardelad Daingiba. Enot sa headlines. Ito yung darakulang mga bareta sa lado lokal. Mga bagong miyembro kan Provincial Mining Regulatory Board na ipresentar na sa publiko. Implementasyon kan mga regulasyones sa pagkuanin quarry permit sa probinsya kan Albay magiging mahigpit sa paagi kan Provincial Mining Regulatory Board. Mga tinamaan ng leptospirosis may benepisyo sa PhilHealth. Police Regional Office 5 nagpatanid sa publiko na maging maikmat ngunya na panahonin kapaskuhan. Sa headlines kan Bareta sa lado nasyonal, gobyerno handa sa worst case scenario sa Bulkang Kanlaon. Implementing date na sana ang pigahalat sa pag-uli sa Pilipinas kan convicted drug mule na si Mary Jane Veloso. Presyo ng bagas masalangkaw kutana kundi ibinaba ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang taripa sa mga imported na rice. Office for Transport Security nagpatanid sa publiko na daing magdaranin bala sa eropuerto. Sa Bareta niya to sa ibang nasyon, Mohamed Al-Basir, pinili ka mga rebelde na maging enkargado kan transitional government kan Syria. Baretang Sports, Pinay tennis star Alex Yala naghahanda na para sa dakulang torneo. Yan ang headlines. Ganyan sa detalles ka mga Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sa detalles kan Bareta sa lado lokal, may presentar na sa publiko ang bagong miyembro kan Provincial Mining Regulatory Board o PMRB. Ini pinamamayuhan ni DNR-MGB Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. mantang ang Vice Chairman AUC Acting Governor Baby Glenda Ong Bungao. Sa large-scale representative, AUC Mr. Peter Chan, and small-scale representative haliman sa First District, AUC Omar Ocfemia, Second District si Romulo Villesa, sin sa Third District, AUC Victoria Baltasar Yu. Mantang sa non-governmental organization, ang representante ayusin da Miss Marily Orbeta kan Greenfield Producers and Agroforest Assistance Association Incorporated. Napig representar ni Engineer Ramir Mar asin Father Eric Martiliano kan Social Action Center Legazpi Diocese. Sinabi ni Bungao na katuyuhan kan PMRB na maging epektibo ang pag-regulate kan quarry activity sa probinsya kan Albay. Iniman ang kasimbagan kan gobyerno probinsyal sa open appeal ni Obispo Bong Bailon kan Legazpi Diocese na magbilog ng Provincial Mining Regulatory Board matapos na magbutuan issue na quarry asin substandard projects ang kausa kan pagbasa albay kan nakaging bagyong Christine asin bagyong Pipito. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Piglalaoman ang mahigpit na implementasyon kan mga regulasyones sa pagkuanin quarry permit sa probinsya kan Albay. Ini matapos ang binilog na Provincial Mining Regulatory Board o PMRB na iyo ang saro sa kasimbagan sa open appeal ni Obispo Bong Bailon kan Legazpi Diocese na magkaigwanin immediate action as in accountability ang gobyerno matapos ang massive flooding kan nakaaging bagyong Christine. Dahilan kan quarry operations as in substandard public infrastructure projects. Sa entrevista kan DCGB News kay DENR MGB Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr., nagkapira sa role kan PMRB iyo ang pagtaonin focus sa pag-akseptar, proseso pag-evaluar asin pag-endorso kan mga aplikasyon, pag-aram kan babayadan sa quarry
Baybay as in graba, gemstone gathering as in small-scale mining permits, susog sa Section 70 Department of Environment and Natural Resources Administrative Order 2010-21 as in implementing rules and regulation kan Republic Act 7942. Pwede man magresolbar nin issue ang PMRB may kinaaraman sa illegal mining. Sinabi ni Molina na bago pa man umagi sa PMRB ang aplikasyon kan quarry operator, enot na ining maagi sa Enro Albay na iyoan komite na mapreparar kan report na madeterminar kung igwa mananggad nin available resources dangan isasalang sa Mining Regulatory Board para sa endorso kung pwedeng tugutan mag-operate susug sa assessment. Opisyal nang mapuon ang trabaho kan PMRB sa Lunes, Disyembre 16, ngunya na taon. Ang baretang ini hatod sa Indokan, RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Sa iba pa niya itong baretang lokal, nagtataon in coverage ng Philippine Health Insurance Corporation para sa pagpapaospital na may kinaraman sa leptospirosis ngunya na panahon kantaguran sa programang Alagang PhilHealth sa DCGB Kasubago. Sinabi ni Public Relations Officer 1 Geraldine F. Naron na benefit packages kan PhilHealth para sa leptospirosis minaabot sa kantidad na 14,300 pesos. Siniguro ni Naron sa publiko na ang mga benepisyong ini na magagamit sa bilog na taon asin pwedeng magamit kansi sa iman na mga ospital para sa mga kondisyon na ini sa mga accredited na pasilidades kan ahensya. Enot nang sinabi kan PhilHealth na susog sa World Health Organization o WHO ang mga helang na kausa kan kontaminasyon kan tubig sarong pangenot na kadahilanan kan peligrosong helang kan sarong tawo. Ang baretang ini hatod sa Indokan, GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Nagpatanid ang Police Regional Office 5 sa mga Bicolano na maging maikmat ngunya na panahonin kapaskuhan para malikaya na mabiktima nin anuman na kriminalidad. Kasabay kaini inabisohan man ang mga biyahero na maging maingat sa pagbiyahe lalo na ta piglalooman ang pagruso kan mga pasahero pasiring sa Manila asin ang mga mauli sa probinsya. Sa ibong kaini siniguro kan komandansya na mas papukusuguninda ang pagbabantay asin seguridad sa mga pampublikong lugar, arogan simbahan, parke, malls asin iba pa. Nangapudan naman ang PRO5 sa mga Bicolano na magsunod sa mga precautionary measures para man mamantinir ang katrangkilohan sa bilog na Kabikolan. ang baretang ini hatod sa Indokan. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Mientras tanto, padagos ang kampanya laban sa paglakop kan HIV sa kan Department of Health Bicol Center for Health Development. Katuwang ang Sustained Health Initiatives of the Philippines o SHIP sa paagi kan libre asin abot kayang screening. Sigon kay SHIP Regional Program Officer Renz Robinson Alvaro, nan HIV na ipapasa sa paagi kan likido kan lawas, arog kan dugo, semen, vaginal fluids asin gatas kanina. Sinabi ni Alvaro na pwede ning malikayan sa paagi kan pagkonsulta sa mga health center na nagtataonin libreng screening. Naunambitan man kay ni ang importansya kan anti-retroviral therapy para sa mga kumpirmadong pasyente na nakakabawas sa paglakop kan virus asin nagtatabang sa normal na pamumuhay ka mga apektado. Kamautan kan DOH Bicol asin SHIP nagibuho na normal na HIV screening sa mga komunidad sa pagikan sa indang mga kampanya. Piging kinyarman ang publiko na kumonsulta sa pinakaraning health center para malikayan ang paglakop kan HIV. Sa giraray na ipinarumdom kan Department of Health Bicol Center for Health Development sa publiko, ang maraot na epekto kan salang paggamit nin paputok ngunya nakapaskuhan. Sigun sa DOH Bicol, taon-taon na irirehistro kan sa indang ahensya ang mga firework-related injuries. Kaibahan ang paggalugad kan man lain-lain na parte kan lawas na naputukan. May napuputulanin kamot, bitis asin iba pa. Delikado man ini para sa mga aki, bados, asin may mga personang may helang sa respiratory lalo na ang asthma. Ang mga makusog
natanog kan mga paputok, nakakaafektar sa blood pressure kan sarong persona, sleep disturbance o an temporary o permanently hearing loss. Katakod ka inipig rekomendar kan ahensya sa publiko na magamit sana nin mga alternatibong pangparibok para malikayan an anuman na injury. Alagad kun in kaso maputukan o magka-injury, tulos na hugasan ininin malinig na tubig asin magpasiring sa pinakaharaning ospital. Mga tugang oras na to alas 12:22. Primerong parte po yung kambareta alas 12 mga bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasun sports sa siniba pa, makalis lamang po kini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Choose Culitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Culitro. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa bareta niya to sa lado nasyonal,
Naresibi na kan 131 kwalipikadong mga residente sali sa Cobo Bliss Resettlement Site sa Barangay Cobo, Tabaco City ang sertifikasyon na magapatunay na daisinda pwedeng pahalion saloy ng pigokopar na daga sa nasabing lugar. Personal ining itinao ni Albay Acting Governor Glenda Ong Bungao, Tabaco City Mayor Cielo Crisel Agban Luistro, kasabay si Engineer Cristina B. Abanyo kan Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD Regional Office 5 sa pagikan sarong seremonya. Sigon sa Albay Provincial Human Settlement Office, may natatada pang 55 residente anday pa nakaka-resibi kan sa indang sertipiko dahil sa kulang pa ini ng mga dokumentong kaipuhan na makumple sa gobyerno provincial kan Albay. Mientras tanto, padagos man ang pagkikipag-koordinar kang gobyerno provincial kan Albay sa DSUD asin Homeowners Association para maproseso na ang mga dokumentong ginakaipuhan tanganing maitao na sa mga benepisyaryo ang titulo kan sa indang daga. Petsa na sana ang pigahalat asin kasado na ang pag-uli kan death row convict na si Mary Jane Veloso hali sa Indonesia pabalik sa Pilipinas. Sinabi ni Attorney Edre Olalia, abogado ni Veloso, na implementasyon na sana kan kasunduan kan Pilipinas asin Indonesia ang pigahalat asin an nakatalaan aldaw kan pagpapauli sa nasabing OFW. Sinabi ni Olalia na nagkapirmahan na sa sarong public ceremony na kahampang nindaan OWA, DFA asin Consul General sa Jakarta asin an pigsasabing detalye na sana talaga o an proseso. Implementasyon na sana talaga an pighalat asin an pigtalaan na aldaw. Sangunyan marhay an kamugtakan ni Veloso asin warang seryosong kamatean base sa 2 beses na pakikipaghuron sa iya kan pamilya. Kinonfirmar man ni Olalia ang pagbisita kan sa iyang pamilya kay Veloso sa Disyembre 15. Magigirumduman na inaresto si Veloso sa Indonesia kan 2010 matapos madakupan nin may 2.6 kilos nin heroin asin nasintensyahan nin execution by firing squad. Nakahanda ang gobyerno na magresponde in kaso magtuga sa giraray ang bulkang Kanlaon kasunod kan pahayag kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na posible pang masundan ang primerong pagputok kay ni kanakaaging Lunes. Sa bagong Pilipinas Public Briefing, sinabi ni Office of Civil Defense Assistant Secretary Rafi Alejandro na pipagandaan na nila ang mga evacuation center in kaso iitaas sa alert level 4 ang alerto kang bulkan. Igwa ng worst case scenario ang OCD asin kaipuan na sana ang aktibong paggiro kan lokal na gobyerno para magkaigwan ng tamang pagkaplano para maariglar ang pamamahala sa mga naapektaran na namamanuaan. Sinabi niyang igwang maabot sa 11,000 na pamilya na naapektaran sa pagtugak ang Kanlaon Volcano asin haros nakaantos na ang asphalt sa Bago City asin igwa naman ninahiling na marka kan asphalt sa Iloilo. Sinabi ni Alejandro na dakulpang mga residentes ang nag-aalangan na mag-evakuar dahil na sinda sa mga atama na hayop asin mga pananom na posibleng mapabayaan kapag nagduman sinda sa evacuation center. Nagpatanid ang Office for Transport Security o OTS sa publiko na dai magdaranin mga bala sa airport dahil pwedeng mahampang sa legal sanctions ang si isay man na masuhay kaini. Sigon kay OTS Administrator Undersecretary Crizaldo Nieves sa sarong entrevista na nakapalaman sa lay na Comprehensive Law on Firearms and Ammunition na may padusa na pagkakakulong ang makukumpiskaran nin mga bala o illegal na tagsadiri nin mga bala. Hinagad niyang dai na pagbalaon pang magdaran kan mga ini, maski pa nagkapirasa na. Pwede man magresulta ang pagdaranin mga bala sa airport nin pagkapinjente asin inkonbinyensya sa mga pasahero. Kunday ibinaba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang taripa kan imported na bagas, sinabi ng Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na masalangkaw ang presyo ng bagas sa mga saudan sa pagdangog kan Quinta Committee kang Kamara de Representantes. Sinabi ni Secretary Laurel na nakaapekto sa presyo kan imported rice ang mahal na presyo kaini sa pangginaba ng merkado ang magkakasunod na bagyo asin nakaapekto sa produksyon asin ang pagluya kan balor kan piso kontra dolyar. Pigtukar kan komite kan kamera kung nga tatalangkaw pamanggirari ang presyo nin bagas sa lokal na saudan maski na pigbaba na ang taripang pigpapataw sa imported na bagas. Tinino ka mga kongresista na dahil nangyari ang pagbaba kan presyo nin bagas nin 5
pesos hanggang 7 pesos kada kilo sa pagbawas kan taripa. Imbis ang mga konsumidor pa lugod ang naapektaran sa pagbaba kan taripa, ang sinabi ka mga kongresista na pigdugang ini ka mga negosyante sa indang dilihensya. Sa pagdangog kang komite, ipinagnalas ni National Economic and Development Authority o NEDA Director Nieva Natural kung taano ta daina matian ka mga konsumidores ang pagbaba kan pigpataw na taripa. Dahil kini sinugo ni Albay Representative Joey Salceda, overall chairperson ng komite and Bureau of Internal Revenue BIR, na ugido ng buwis na pigbabay ka mga top importer ng bagas. Sigong kay Salceda, kan 2023 ang diferensya kan presyo kan landed cost kan bagas asin presyo ka mga merkado nakapako sa 3 pesos kada kilo sana. Pero ngunya na taon 20 pesos na kada kilo ang diferensya ka ini. May understando magakani ko man na para sa nagkapirang kongresista ang pagiging top spender ng Confidential as Intelligence Funds o CIF kan Office of the President o OP, sirarom ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ipinahayag ini ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairperson Congressman Joel Chua kanaputon kung kaipuhan man na imbestigaran kang Kamara ang Office of the President o OP. Ini matapos magluwas ang 2023 Annual Financial Report kang Commission on Audit kung sa inahiling ang opisina kang Presidente ang top CIF spender na 2.5 billion pesos asin 2.31 billion pesos sigun sa pagkakasunod-sunod. Sinabi ni Chua na may trabaho asin obligasyon ang Presidente bilang Commander-in-Chief kan Puersa Armadas kan Nasyon asin ang sa iyang concern sa national security. Sinabi pa niyang ang pigpapasar ninda na lay paglimitar sa mga ahensya na wala ning kinaraman sa national security sa peace and order asin intelligence gathering asin sa saindang investigasyon kumpirmado sa privilege speech ni Congressman Rolando Valeriano and Congresswoman Jerbil Luistro. Dakulaan pagtubod ni Vice President Sara Duterte na bako patas o magiging bias ang mga gigibuho na investigasyon kontra sa iya. Aminado si VP Duterte na daisin da nagsipot sa investigasyon sa NBI dahil sa pagtubod na pareho man sana ang resulta kung maduman siya o dai. Sigon kay Duterte, nagtaram na si Presidente Marcos Jr. na dai papalapwason ang kontrobersyal na naging pahayag asin nagtaram naman ang sarong Undersecretary kan Department of Justice na siya piguhusgaran apisar kan daipan na isusumitir ang kaso. Kaibahan sa worst case scenario na pigahandaan ni VP Duterte ang mga warrant of arrest na non-bailable dahil sa mga kasong posibleng isaangat sa iya matapos ang pagpapatakot sa buhay ninda Presidente Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos asin House Speaker Martin Romualdez kapag may nangyari sa iya. Aminado si Duterte na mga nuarin sa saangatan man siya nin patong-patong na kaso, kaibahan na ang sarong grave threat asin posibleng anti-terrorism law, pero wala siyang plano na magtago sa ibang nasyon dahil gusto niyang mahiling ang mga aki kaini sa Pilipinas. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, pinili kan mga rebelde si Muhammad al-Bazir na maging enkargado sa transitional government kan Syria. Sigon sa mga rebelde na sinda ngunyan ang may kontrol sa gobyerno kan Syria, magsiserbi si al-Bazir na bagong prime minister mantang nagapadagos ang pagbuelta kay ni sa normal. Papanginota ni al-Bazir ang transitory government sagkod sa Marso 1, 2025. Si al-Bazir ang nangenot sa Syrian Salvation Government o SSG sa Idlib province bago ninda dagos nagibuhon ang dosing aldaw na opensiba para palayapon sa pwesto si Bashar al-Assad. Ang pinaka mamayuhan kaining SSG ang pangenot na nagtabang sa mga rebelde para masakop ang ibang mga syudad sa Syria. Enot nang nasakop kan mga ini ang syudad kan Aleppo sagod sa dagos man na sinakop ang iba pang darakulang syudad pangenot ang kapital na Damascus. Mantang nangako man si Abu Muhammad al-Julani nakasabay kan pagbalik normal kan Syria dalapagong pamagiraran kaini ang mga dating senior officials sa administrasyon kan minatalsik na presidente tanganing panimbagon sa ginibunindang war crimes, pagtorture asin iba pang krimen sa mga namamanwaan kan Syria. Si al-Julani ang Islamist leader na nangenot sa maiwasan na opensiba na naging dalan para dagos ng mapalayap sa pwesto si al-Assad.
Baretang Sports, darakulang torneo ang pigahandaan ngunyan kan Pilipinang tennis star na si Alex Yala sa masunod na taon. Sinabi kaini na sa bulan nin Enero tulos ining makondukta nin ensayo bilang preparasyon sa nagkapirang tournament. Sa ultimong torneo na pigpartisiparan kaini ngunya na taon na W100 tournament sa Dubai kung saan uminabot sa naini sa semifinals. Maski na nagpalyar ini, naging sulit man ang nasabing tournament sa United Arab Emirates dahil sa suporta kan mga kapwa Pilipino. Pinasalamatan man kan 19 anyos na si Yala ang mga Pinoy na nagtagaman nin oras para mahilingan sa iyang mga kawat sa UAE. Sa tuyang barata sa Siyensya at Teknolohiya, Q6 na pod sina-imbento kan sarong automotive company sa Japan matapos na makagibon ng robot na may kakayahan na magkawat ng basketball. Ang humanoid robot na si Q6 ang nagpailing tibay matapos na makapag-rehistro ng Guinness World Record dahil sa iyang pinakalawig na basketball shot na minabot sa distansya na 80 feet 80 pie. Alawig, ano? Nagagamit si Q6 nin Advanced Artificial Intelligence o AI na kaipuhan na i-adjust o i-program para maging sarong professional basketball player. Kayang mag-analyze ni Q6 kan sa iyang mga sala, asin baguhon, ang diskarte para mapakarhay ang kada tira kang bola. Sigon sa nakaimbento kay ni, obeto kan sa indang proyekto na ipailing ang kakayahan kan Japan sa innovation lalo na ang potensyal kan AI na makuha ang human-like precision as in adaptability. Nabawi kan German record breaker na si Andrei Ortolf ang world record title na fastest time to drink 1 liter of lemon and lime juice through a straw. Dating pugol ni Ortolf ang record na 16 seconds para sa lemon juice as in 16.82 seconds para sa lime juice. Alagad na daog siya ni David Rush na nakapagrehistro nin 13.53 seconds para sa lime juice as in 13.99 seconds para sa lime juice. Alagad na ko agiraray ini ni Ortolf dahil sa bagong record na 13.3 seconds para sa lemon juice as in 13.51 seconds para sa lime juice. Sigun kay Ortolf, wara man ni naging side effects ang pag-inom kan purong lime juice sa iyang lawas apwera sa pagkulog kan sa iyang ngipon. Desyembre 12 kan taon 1888, 1888, kan anhinagad kan 20 babaeng hobenes kan Malolos Bulacan kang gobernador kay Gobernador General Valeriano Weyler nabuksan ang night school sa residensya ni Rufina Reyes sa irarum kan profesor na si Senyor Teodoro Sandico para makapag-adal ng Spanish language. Ang nasabing kagadan ang sinayumahan kan parish priest kan Malolos na si Felipe Garcia makalisaan pauro otrong pagkikipaguron. Tinugutan manggiraray ini alagad imbis na si Senyor Sandico ang maging maestro, si Senyorita Guadalupe Reyes ang sinugo na magturo sa 20 kababaihan asin magiging aldaw ang sa indang pagklase bako na sa banggi. Kaibanan sa mga primerong babaeng hobenes na nag-adal nin lingwahe kan Kastila iyo sinda Cecilia Merced Aliha, Chongson Filomena Paz, Feliciana Anastasia Emilia Chongson, Basilia Teresa Maria Tantoco, Rufina Leoncia Olimpin, Juana Elisea Reyes asin Alberta Uwi Tangkoy. Mga tugang niya napuan sa tuyang kabilugan kang bareta alas 12. Mga baretang tinipon na kinalap sa DCGB News Base na kalihis na 6 oras. At parang sa tayong nakaibanan sa pagsurat kan bareta, Jenny Matthew Balyaran. Siyempre yan mga nakantabay si Mary Joy Jeresco. On leave po si Angel at may inaasikaso. Mantang sa lado technical, kasabay tayo dyan si Ronald Baldo. DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Sa pangarang po ang bilog na tropa kang Mega Force Patrol. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta.
Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa